ביי מנחה האט מיר געזאגט עפעס א אינגערמאן אין בית מדרש נאך מנחה, זאגט מיר א אינגערמאן אזוי אז ער האט נישט געהאט קיין קינדער פינף יאר, און דער דאקטער האט אים אפגעזאגט, האט אים אפגעזאגט פון שייך ווערן קיין קינדער, זאגט דער אינגערמאן אזוי, א בני ברק'ער אינגערמאן, דער דאקטער האט אים אפגעזאגט אינגאנצן נישט שייך, זאגט ער יעצט די לעצטע יאר עשרת ימי תשובה, אין צפת ד', זיין רעבעצן ווי זי ארבעט ערגעץ, איז נישט נפקא מינה איז דער באס דארטן האט איר אפגעשווענקט באפאלן עשרת ימי תשובה אויפן טעלעפאן וואס איז געווען עפעס א תקלה דארטן וואס האט געהאלטן אז זי איז שולדיג בקיצור ער האט איר באפאלן געפערליך זי געשוויגן געשוויגן און שוויגן און זי האט מחליט געווען ערב יום הקדוש זי האט געשריגן איך בין אים מוחל איך בין אים מוחל בלב שלם דעם שבת מאכט ער א ברית די אינגערמאן האט געהאט יענעם שבת א אינגל דעם קומענדיגע שבת מאכט ער א ברית. מעשה יעצט פאר אייערנעכטן א חתן געווארן איינער א חשוב'ער בחור, גאר א חשוב'ער בחור, ער איז מיטגעפארן מיט די גרופע פונעם מאקעווער רב, איז ער מיטגעפארן קיין אונגארן, מאקעווער רב איז געווען יעצט אין אונגארן, איז ער מיטגעפארן מיטן מאקעווער רב, גאר א חשוב'ער בחור, א עלטערער בחור, מען האט געזוכט א פאסיגע זאך. שוין. מאקעווער רב איז דא צוריק געקומען, צוריק געקומען צום בעלזער חתונה האט מען צוגעשטעלט א פליגער פון אכט פלעצער. אכט פלעצער. דער בחור האט געהאט א פלאץ אין דעם פליגער. דער פליגער דארף קומען פון לונדון דא. דער מאקעווער רב איז צוריק געקומען פון לונדון. דער בחור האט געהאט דארטן א פלאץ, אבער לעצטע מינוט האט עס מוותר געווען פאר צווייטן. האט אוועק האט מוותר געווען. דער מוותר געווען איז די טייטש אנשטאט צו קומען מיט א פליגער א וועג פון פינף שעה איז ער געפארן דורכן ירדן דרייסיג שעה. געווארט נאך א טאג אין לונדון. אויפגעהאלטן נאך א טאג אין לונדון, און צומארגנס נאך 24 שעה איז ער ארויסגעפארן דורכן ירדן, א טלטול לדרכים מיט דרייסיג שעה האט עס גענומען. אין דעם טאג וואס ער איז געווען אין לונדון האט איינער געלייגט אויף אים א אויג, דינסטאג, די וואך דינסטאג איז ער א חתן געווארן. חשוב'ע שידוך. און ער זאגט אז ווען איינער זאל אים זאגן, הער זיך איין אין דעם ותרנות איז תלוי דיין שידוך און דיין גליקליך לעבן, וואלט ער אוודאי מוותר געווען, יא? אבער די חכמה איז, דו פארשטייט אז מען ווייסט נישט די ביזנעס מיטן רבונו של עולם, יא. מענטש שווייגט, ער הערט זיך אזא מעשה, מענטש שווייגט און מאכט א ברית די וואך. רבונו של עולם האט אונז איבערגעלאזט אז מען קען, מען קען דא פועל'ן גרויסע זאכן. א מענטש דרייט זיך דא ארום און ער ווייסט נישט וואס ער קען מאכן, מען פארמאכט א, מען פארמאכט א מויל. ווייסט דאך דער בת עין זאגט די וואך, און בת עין זאגט אז בלעם האט געזען א מלאך, דו פארשטייסט אזא זאך? דער אבי אבות הטומאה, דער אור החיים הקדוש זאגט אויף אים, ווי ח. די ערשטע, ווי ווי קומט ער, ער האט געזען א מלאך, א מלאך האט גערעדט מיט אים. מיט די בת עין יא, נאך נאך אזא בזיון די פי האסן האט אים באפאלן, און פארשטייט ווייסט עס די האסן הייבט אן צו רעדן אין מישרים מיטן מישרים, בלעם וואס טוט זיך מיט דיר? און נישט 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 סתם זי האט אים אפגעשווענקט קוקט אן די גמרא אין סנהדרין וואס זי האט אים געזאגט הסכם הסכמתי דארטן די גאנצע געראטשקע האט זיך געבריפט צו זיי האבן אים געפרעגט ווי איז דיין פערד האט ער געזאגט דאס איז נאר לטעינה בעלמא זי האקסט אין קאפ הסכם הסכמתי זי האט געמאכט פון אים עפר ואפר מיט די בת עין נאך אזא בזיון אפילו א בלעם האט ער געזען א מלאך. איז דא אמאל א אינגערמאן קומט אריין אין בית מדרש און וויל זיך שטעלן דאווענען, ער זעט מלאכים צו ער זוכט מלאכים, און איינער האט אים געגעבן דארטן א קוועטש, עפעס א בזיון פאר ידיד נפש, האט אים מאבד געווען אינגאנצן די מוחין, און די בת עין זאגט ערשט יעצט זעסטו די מלאכים, פארשטייסט? אפילו א בלעם קען ערשט יעצט זען א מלאך, ער זוכט מלאכים, און די בת עין זאגט אז יעצט, יעצט, יעצט האסטו די גרויסן כח, די בת עין מסביר א מורא'דיגע זאך, ער זאגט אז אז היות איך מיין בסדר זיין, איר ווייסט דאך די ערשטע מאל די רבוש ע זאגט נישט גיין, לא תלך עמהם, ויוסף עוד בלק שלוח שרים רבים ונכבדים מאלה, און דעמאלטס איז ער געגאנגען. טא ווייל די רבונו של עולם האט געוואלט, זאגט דער בת עין, אז זיין מויל זאל בענטשן אידן, ווי קען אזא טמא'נע מויל בענטשן? נאר די ווארט איז נאך א בושה פון די פיוט'ן. נאכדעם זאגט דער בת עין איז ער געווארן מוכשר צו בענטשן, ווייל ער האט געכאפט א בושה. זאגט ער אז די רבונו של עולם האט געוואלט זיין א. ברענג א גוטע ברכה זיין עפעס א געבראטענע בושה, נאך שלוח שרים רבים ונכבדים, אז ס'איז גרעסערע שרים איז א גרעסערע בושה, נאכדעם האט געקענט געבן אזעלכע ברכות מה טובו אהליך יעקב, איר פארשטייט די לימוד פאר אונז, אונז זעמער דאך קיינער נישט חלילה וחס קיין בלעם, אונז זענען אויך נישט פון תלמידיו של בלעם חס וחלילה, און שטעל דיר פאר און כאפסט א בושה, וואסערע כח דו האסט, צו א כח כח זי האט א ברית דעם שבת, דו האסט א כח צו בענטשן אנדערע אידן, און לאמיר אלע זיין געבענטשט כי ברוך הוא.